Bap bhei lok, ma bon lok, ju ju, bekkunore patturu turu, good evening, namaskar. Te, as usual, every hearing o por tomare je case-ano bepar nini update gurim hoyong, icche ama ponchayeto matter-an aro hearing elo. Te mui tomare icche hearing-or update gorongor. Te ekka dole dale sunno, aja gorong tumi asa borsai bacche ago, icche hi olo ama case-anot. Te jai hok, mor icche hearing-or update suru guribar alottedi ekkana diyen ekkan case-ano bepare ekka hoda janei dibar uchit mone gorong. Siyan olode ei ama ponchayeto case-an, jehetu amar iyen bohut dangor case, amar Chakma Hajong jador odhikaror ebong unnotir merudondo oi darebo, backbone oi darebo ami judi jedi, senotte state sorkare ebong AAPSU-ye omohotto guri oppose gotton ei case-an. Haje jehetu tara omohotto guri oppose gotton, te aro besi kothin hi nang hoide ei case-an. Te ekdom complex oi dariye er alottedi. Te jai hok, complex hitte jedokkani case tara agogoto hoite amattun tara jidi nw paron Changma Hajongunottun. Sei puron case-anir hoda porjonto tara duri duri tulodon. Te hitte karonan olode iyen judi ami jidi, hono prokare ami judi jidi, tahole ami right to development, right to participate in governance, at least local level-ot oleyo ami judi ponchayedot sumi, tahole bap lok, bhei lok, ma bon lok, tomar, amar, bekkunor dibe jador odhikaror ekkan unnoti godibo, lab obo. Ebong ami je ei dejot, sadin dejon, sadin nagorik ijebe ami hi nang hoide participate guri pari governance-ot, right to governance. Jen hoi governance mane bujo, sigon oi pare, ekko gram ponchayedot somi palle, ami member oi palle, ama Changma Hajong, ekko judi hi nang hoide toppa toppa je hi nang hoide age, ba jila porisodot ok, onchol do nei ar ekko sinit somi palle amar unnoti ami guri paribong. Nijor bhaggo hiju ta at least adamani bidire nirdaron guri paribong. Siyen jehetu constitutional right oi jebogoi amar. Te senotte aro ami odhikaror pokke bari hi nang hoide doromoro oi jebongoi. Bobissode je odhikarani ekko bonchito oi agi, sini lode sujug ekkan ei jebogoi amar doromoro oi. Ei senotte tara ami amare se odhikarani dibar no san, haje phole tara sangadik guri oppose gotton, tara counsel-une, lawyer-une. Te bana do ami state-o biruddhe gocchede, State Election Commission aro state government ar DC gun, jiun tinno district-ot ama area-ni DC agon, jehetu tara state, district level-ot ei ponchayeto khetre electoral officer, district electoral officer haje concern. Hintu AAPSU-ye daba daba ene iyot sommegi, muiyo sommemme, jehetu PIL matter, te thik age, ami oppose gocchi, still PIL ole je hono interested party-ye, stakeholder-e somebar odhikar age aingoto. Jai hok, icche hearing-ot ejongor bap bhei lok, icche court normally 10:30-tai suru oi, oye 10:30 hoite 1:30 porjonto, lunch porjonto hi hoi, ama case-an argue oyede, seran na pachan case elo, ama bana ama case-ane lunch-o agedi hi hoi, hearing oyede, bagini hissu hearing no oi ar. Ama ukillo 1.5 ghonta argue gocche, se poredi 5-6 minute break gocche, court-e break lonei loi, se poredi aro hearing resume oi jiyegoi. Amar ukillor ebong amar hi nang hoide je jara, je manuchun jiyon, amar CCRCP president Amal Kumar khud bidire icche te elo, hearing te observe gocche. Te se poredi state-or counsel, state-or lawyer olode state government ar state election commissioner iyebore somoi de oye. Te lunch-o age age AAPSU lawyer bo te hoyek minute hoda hoi peye. Te ikkunu tara duri tullon na icche ba porsu iyet matter-anot je argue gotte, jedokkani case-or iye objection age tarar, like ILP, Bengal Eastern Frontier Regulation-ot jiyen hi nang hoide ILP requirement age, Changmaunor proti hi nang hoide Changmaun jehetu ILP no lon, se issue-bo, Chin Hill Regulation, je hodokkani prohibition age, ba Changma Hajongun bile foreigner, Changma Hajongun bana bile indigenous manuchun somei paron ponchayedot, ebong je Supreme Court-ot ekkan hi nang hoide special leave to petition pending oi age, se case-ano hodayo anyon tara. Ei jini je purona ebong existing case-ani tara loi amar jorito oi age, jini objection loyon, almost se bek case-anir objection-ani iyot raise gocchon de. Kintu jai hok na keno, amar advocate-to jibe Nitesh Kumar Singh sahab age, te jehetu Supreme Court-ot se case-ani hi nang hoide tomare obored do hoyong mui, aaj 10-12 bojor hoite deal guri ejer, ebong 2015-o case-an court te standing counsel elo, amar standing lawyer elo, te khud hi nang hoide jen jitte, te se olai te pungkanu pungkanu guri ekkan ekkan jinis hobor pai te. Te bekkani sokkom bhabe hi hoi, rebut gocche, olle diye te ekko ekko point tara jini raise gocchon, ebong icche hi nang hoide bench-ore te iyeno request gocche, bekkune hoi pore purai, je icche jehetu icche hearing-an complete noi, jehetu iyan olode up to lunch porjonto division bench boje, se poredi dibe judge separate separate guri bojon single bench-ot. Te lunch-or age age ja hearing obo, siyen ole division bench-ot oi, se poredi, lunch-or poredi jekke court hi nang hoide dibe judge dibe court-ot bojon, siun single bench matter, sini sunon. Te helle hearing no thebo, hintu porsu raga oye aro hearing, aro porsu ejer ama matter-an. Te bab belok so, 8 tarik, hi nang hoide 10 tarik, 12 tarik. Te hopefully ami amar advocate-to jiyen aja rageye, jiyen mone gore, te hi nang hoide porsu hearing-an conclude oi jebogoi biline aja rageye. Te jai hok, te icche iyen duri tulle je ei je respondent state counsel-une hoda hona poredi tara je points tuli jebakkoi, right of reply pa puribo tar. Sen court-e record gocche biline, te iye court-o mujunge anye te, ebong court-e agree-o bodoi oye siyan te amare janeye. Te mane AAPSU counsel lo lawyer bo te sukkurbare binne tabakko hoda hoi porele amar ukillo aro prai adha ghonta hoite 1 ghonta porjonto, 1.5 ghonta porjonto somoi te lobo aro. Te ta iyen te conclude guribo. Te icche jebhabe te presentation diye, mui tomare court-o bidire hodani order-an no icche gurinei honan dol no obo. Sen hintu te jebhabe more ekkan hi nang hoide achas diye ba tar ekkan iye jiyen diye je tar understanding of the hi nang hoide court, se onusare hongotte te optimistic, ekkan gom favorable amar samnedi hi nang hoide jokke order-an eje, hoito subidejonok ami order pebong biline te aja ragai. Te jai hok, court-ot do har jit age, aaj porjonto do ami ejo tomar ashirbade byaktigoto personally mui case-ani jakkattun duri law pass gorana porettun duri monitor gorongor. 98, 99, se pore pore ja case icche, bap bhei lok, toma ashirbade, ma bon lok, ejo do case no hari. Te implement noi, sen different issue, hintu at least judgment wise jodi jei ami, ami ejo case no hari, te so far bekkani je sokkom oi agi, har jit do thai. Te iyeno aja guri ami sukkurbare jodi conclude oi, age pore hi nang hoide decision do je somoye ei pebo. At least Itanagar levelot je problem an hearing gotte goi, hi nang hoide hakke hakke bodolon judge-un. Ecche je bench-o age, sibe hoito ejette saptat noi oi pare. Sibe maj mulo thei thai, aro 2-3 maj pore je bujibo, iyune ebakke emon hoda noi. Te hono principal bench-ot ole gom be hi, bile Guwahati dok, Delhi High Court dok, ba Madras High Court dok, Bombay High Court dok. Je judge-o sunir pattettun duri, palle mane te sunibo de case-an. Mane suru hoite ses porjonto. Te moddhe moddhe hoito maje moddhe roster change oi, sekkene hi hoi, nuo nuo judge ejon, jene idu Delhit 6 maje change oi, 6 maje roster. 6 maje judi so polla hearing eje, se judge-o sunibo de. Te hintu Itanagarot siyan noi. Doi nole ei bench-o jibe age, division bench-o, ei bench-o eiyo pare, noyo oi pare. Te senotte ei Arunachalot ekkena difficulty age ei case gotte, jehetu bench-un maj der maje same bench-o no eje hono osubide oi darai siyen. Jai hok, ami senotte ami call loi ekka technical problem oye. Te ami 25 tarigot jekke hobor peye je matter-an ejer 26 tarigot. Sinye ami hi nang hoide amar Delhi advocate-to ebong Itanagarot jara jara local counsel amar junior advocate agon, siuno discussion gurine ami ekkan hoda thik gocche de hi ami iye guribong. Ei je tumi ekke ami holonge tarare, Itanagoro amar junior friend-unore, je tumi jene je discuss gorogoi, state-o counsel-un noi, tara ready agon nani hearing otte. Jehetu Diwalir age age sini, te tara hodo somoi ready no than. Usually ami normally huo hi guri de lawyer-o practice olo tui ready agon jani, no thale mane tui judi somoi sele ami hi nang hoide convenient date-ot loi pari somoyan. Ta siyan gurinei jene je hi nang hoide tara loi hoda hoine court-ot tara present elak, te court-e 8 tarik date-to fix guri de November Diwali poredi. Dole dale bekkun free. Te fortunately amar siyan hi nang hoide sombar elo, sukkurbare jokke list-an icche ami hobor peye ama matter-an hi nang hoide ejer sombare, se onusare ami ticket tukut, hotel totel ama advocate-tore bebosta nejede ebong petitioner boyo amar Omol babu, te khud hi nang hoide ekjon somajje loi ei jiyegoi Itanagar. Te ebong Dibrugarhottun ama advocate-tore pick up gurinei guri te hi nang hoide gontobbo sthanot Itanagar jiyegoi. Jai hok, roibare hi nang hoide retto aro ama advocate-to preparation guribar, dole dale poribar, iye guribar, sar, ta memory sharp guribar somoi peye. Phole gom hearing guri ejer te. Te jai hok, bab-bei lok, siyen do jiyen jar apatoto, jiyen gelo, hub dol oi jiye. Durbhaggor bisoy olode ami judi hi hoi press no tong dole dale, doi nole ei hearing-o ami no pelongun. Ei suborno sujukko ami no pelongun. Karonan olode, jehetu mor colleagues hoyekjon, jene Subimal babu, Subimal da, ba Drisho babu, amar Dilip Kumar babu, Indrajit, tara ei case-an ijebe derail guri dilakkun ei hearing-un jiun solodon, je suborno sujukkan peye je judge-o. Karon ami do hobor pei, mui personally monitor guri ejongor ei matter-an 2017 hoite, seran case, diyen Supreme Court-ot, diyen sidu Itanagar bench-ot. Senette hobor pange hon judge-o hi order diye, hon judge-o hi sunni amattun, ebong hon judge-o dole dale suni. Te tara do ar jehetu byaktigoto bhabe case-an do mui sangor, ar Santosh sir, se onupate tara personal information nei, tara idu ei case-ano bepar ninei. Kaje tara sedok informed noi. Ebong court kachari bepar ninei, Indrajit-e lawyer oleyo, te do icche bojor mulo ba 2 bojor oi pare bi. ei issue-un nineni hidikke guri hi gori tulle ami, hidikke guri hearing soler, iyeni judi suru hoite hon follow no golle ba hi hoi inform no ole, tar je information thebar karon nei. Karon court practice ekkan olode sen practical ebong dynamic. Hon judge-o hidikke or, psychology bujona, iye gorana, sei jinissan onek kiju age sei siyot. Te haje tara judi tara well informed noi, honna hi order diye, hon judge-o hidikke iye guri pare, ei bench-o ami arenong hoito dugot polong. Mui siyen hi nang hoide mone gorong. Tara siyon de, tara pottom saptabot, November-ot ei 2-3 tarik hoite bodoi tara hoda batta hoi hai tara moddhe Subimal da, Drishyamuni, Dilip Kumar, tara aro honna honna agon. Siune decision loyon de. Ikkunu atto jon petitioner je agon, sittun Omol Babu olode number one petitioner and deponent. Te olode bekkani sign gorede. Okolotnama do thik oi bekkune don. Hintu je pleadings, petition ok, counter ok, rejoinder ok, IA ok, bekkani sign gocchede Omol Babu. Te tare bad dinedi, amar moddhe je difference-an ecche, tare bad dinedi tara judo ukil doribatte buddhi nejeyon. Te pore pore mui hobor pelunge, mui tin ser pach jon iye loi hoda hojong, petitioner loi. Te tarattun mui hobor pelunge, almost hi nang hoide hiju jonore force gore para guri tara sign goriyon doi. Mane hoda di, ene do nabile attan hono jono at durine duri holommo durine ekko jobordosti sign gora bajidon, emono noi. Hintu siyen ekdige enjuri hodat banyon noi, manuchore dor dekiyon noi, enjurine tara sign goriyon noi. Te dibo dip area Drishyamuni khud hi nang hoide tinno iye do jiye. Sign gorana tara holakko di, Santosh je case-an se hidi diri gorer, hi nang hoide, ta idu thele no obo, te eneo jiyet nei ar, tara hono odhikar nei ar, hi nang hoide, ei, ami salebong ikkunu, ami nuo advocate lobong, tara advocate-to amar no lage, sibe diri guribo, sibe tara manuj. Eibabe gurinei tara hi nang hoide hoyon doi. Sushil Babure Namsai dai duai sittun hi nang hoide anilak. Te mui je prai hoyekjon manuccho hoda hojong petitioner loi. Te tara do hono petitioner-une agogoto hoite yo, iyen do hobor no pane je tara jehetu hana ainor bepare tara nije eto besi concern noi, hi hoi. Te kuno mui personally ei case-an pungkanu pungkanu hitte hobor pang. Karonan olode, iyen 2 bojor lakke amar. 15 dek pala try gocche, 16 dek pala try gocche. Ami cause of action arise guribatte. Writ-ot ekkan niyom agede ba PIL-or ekkan niyom agede je government torobo idu ja kichu action guribar age ba quasi government agency idu ja guribar, action guribar age, sini no gocche bade court-ot andan pennan ni uri jei no pare. Sekke court case-an lui mara hai file-lo. Je homework guri piye bojor di bojor. Te se homework Itanagar manuj di bade piye di tin polla, iye ministry-t, election commission-ot, uttor bacche te piye, RTI guri piye, bibhinno iye guri urai. Te hi nang hoide 2017 jade jade oye ude case-an. Te suru hoite mui ei je seran case amar hi nang hoide ekkan employment case-an, Merina Chakma case-an age, siyen hi nang hoide aro Supreme Court-ot diyen case age, aro ponchayeto case-an. Ei seruan case personally mui nije petition-ani draft gocchong. Cause of action mani mui nije baneyong, arise guri dong. Homework-ani gocchong. Te Merina Chakma case-anot more Tejang Babu hi nang hoide active cooperation diye, jehetu te sekke formerly APCSU president elo se somoyot. Te bagi hi hoi, mor jodi bujona khetre hi nang hoide hono doubt thai, confusion thai, se khetre amar Supreme Court-o ukillo do ageyo, ebong loge mor Suhas babu, Suhas da age. Te tar active guidance elo mor iyeni. Te jade jade hi nang hoide case-ani ei porjaye lunge oi, ekdom conclusive stage-ot bek case-ani lunge goi. Te ei muhurte Subimol da ok, Drishyamuni ok, Dilip babu ok, Indrajit babu ok, XYZ. Jai hok, ama moddhe ekka difference judiyo thai diye, mui do disagree no gorongor. Differences do age, obviously differences age. Hintu ama differences, toma moddhe ar mor moddhe, ama moddhe jodi differences agede oi, sei differences sanni loi hi ama 75,000 Chakma Hajongor jat beyor odhikar dongso gorana dak iye, siyen hi legitimate na justified? Te bab, tumi hi nang hoide mo borjon, mor gurojon, mor somoboyosko, mor colleague, tumi judi dole dale information nei diyo toma idu case-anir bepar nineni, tahole tumi mane ujjudi gurinei tumi judi hi nang hoide case-an adjournment lobatte successful oda, ami judi tomare prevent guri no pattong, tahole to tumi puro 65 hi nang hoide thousand Chakmar jei odhikaror merudondo jukkuler ami, January 1996-o case-an amar idu Arunachalot bosobas guribatte merudondo oi dariye. Ebong Delhi High Court-o judgment-an janye electoral roll-ot udibatte merudondo oi age. Ebong iyen je right to governance, participate in governance, right to development-or merudondo backbone oi darebo. Sei sujukkan, suborno sujukkan docche ami arelong. Icche je continuous alternate day, sombarettun duri hearing oi age, sombar, budbar, sukkurbar, tin din. Ei sujukko hi ami pelongun? Hoto tenga arelongun ami, hoto ukil hi nang hoide hire guri pelongun? Jehetu state do ekkan moha boro shokti, tara jiyen iye, tarattun tenga porane, tarattun ukilo porane, amattun do olpo poranye manuj ami. Ei sujukko aredong. Te judi siyen guribar mone hole, more do ekkena mane jan pe, iye, ekko call didagu, na bile case-an hon stage-ot age, ami idikke idikke gottong ser. Siyen hi daitto no elo na bab belok tarar? Te tara judi sokkom odak, adjournment judi lodakkoi, icche do ei tin din je continue hearing obo, 1.5 ghonta, 2 ghonta, ei sujukko do no pelong. Har jiddo age umuli huyung mui. Hintu Guwahati levelot case-an ses guri palle, Supreme Court-ot eleyo tara, hoito tara ei paron, harile ami je ebe, ami ebo. Te hintu idu ham gotte amar je subidi, amar udono dukki, goro udon dukki, monitor gotte subidi, ukil pai gome dale. Sidu do sangadik bejal. Te je manuchun, je ukilun sidu tara iyegun agon, sigunore ami bichej guri nw pari, ba sanye iye bichejjoggo yo mone nw guri, ba hi nang hoide confident o mone nw guri. Assamottun, Guwahatittun ba Delhittun ukil nejana je osubide. Jai hok, ei sujukko ami duri lor bekkunotte. Ibe nabile mui monitor gorongor siyen doi. Hi nang hoide mui mor case siyen noi bab belok. Iyen bekkunor, amar 75,000 Changmar, Arunachalor Changmaunor, Changma entire India-t ba jidu jidu Changma agi, bekkunor hi nang hoide unnonmulok ham iyen. Hille bab belok, case-an jodi jidi ami, tahole icche ami development-ot participate guri paribong, governance-ot participate guri. Hille amar jodi gram panchayat member nilon, hille jodi amar ZPM nilon, amar jodi oncholo member nilon, siun ha manuj obakke, je ama dibe jadottun Changma Hajong. Hoito mui personally ene don sinit no darimmi. Te darebade je bab belok tumi, unnoti guribade tumi bab belok. Te more de no parine jodi case-an bor bor lagana, amare de no parine jodi hono jone case-an bor bor lagan, hobor no peneyo jodi hono jone bor bor lagan, hintu jat beyor bekkunor, ama dibe jador manjor hi nang hoide obonnoti godibo. Siyan goranan hono case-ot se siyan goranan mongol no obo. Tahole hi hoi, atte atte bile gola, gade, iya, atte atte bile nola, gade gade gola, bab belok. Jehetu mui ei field-o loi ba ei case-ani loi deal guri ejongor, mui siyan loi pungkano pungkano guri hobor pang. Ba ama advocate-to jibe ikkunu argue gore loi te sidu. Te pungkano pungkano guri hobor pai, ekkena purile tattun edo dudi, mono dudi. Te porobortiyo mui aja gurim je ama bab beyune ma bon lokkune dibe jador Chakma Hajong manuchchune, tara bobissote hono jone judi ei torobor hono kejot gottak sande oi, mor tara idu onurot, se iyegan, sanye je kesani omugottun omugore dibongoi, somugottun somugore dibongoi, iyen jahate allow no goron, tarar iyen odhikar age, tarar nijor right iyen. Tarar rights ani loi, tara ami bejara bejari oide siyen loi. Hi hoi, amare ei odhikaran hono jonore diye no ok, je case-ani borbar laibak. Hitti? Tara judi first-ettun dhuri hobor pedak ei matter-an, siyen hoito judo hoda olun. Tara judi nije petition draft gottak, iyen tara judo hoda olun. Je petition ekjone ekkan petition case-ot draft gorer ebong puro A to Z thum song pleadings der. Te huddur sinte guri pije bab belok sin tumi paro iyor. Je ekkan case-ot 3 bojor, 4 bojor time to time, time to time haboj bana porer, diya porer, annexure soho RTI gora porer. Te huddur ta dimakkan hade pije. Te jara nahi hobor pele yo issue bo iyen bile idikke case purine hobor padon de ai. Hintu jara nahi deal no goron personally, siune jiddur jibe gocche, te jiddur bujibo, hobor pebo, mone gorong tumi iyen mo loi agree oba, jara bare bare ure ure purine ba janine sunine, siddur tara sokkom no oba. Haje, mui bekkuno idu onurot, jahate durgoti no oi case-ani, ar durgoti ole siyan mui age duri jane dongor, hono jone judi sanye chesta, bebosta nejande oi, siyen mui personally allow no gorim, morality-e no de. Edok bolom sale ejir ami, mui lead lonei loi salangor. Senette bekkuno idu, hi hoi, ei request-an ragelung ba belok. Te jai hok, aro sukkurbare judi hearing-o oi, dole dale toma idu aro em, tomare hi hoi, ei jane dim mi dole dale. Judi bhul truti oi, khoma marjona guri nejiyo. Thank you. Good evening.